Nokia, Noki, Nok. Non me andes máis no cebolo, che digo. Bueno, vai a tomar polo cu. Carallo de Dios. Ahora veño, va por aquel lado, veño a unha andada xa vacía. Non me andes máis no cebolo. Bueno, está locuna. Carallo de Dios. É que che vendeu. Joder de Dios, teño un cargado eu, teño, tío, pa min. Claro, leva uns cimentos e leva o cebolo. Vai a rascar la cona. Dígoche que non me andes máis no cebolo. Oh, pero vendíchelle tú a esos homes. Eh? Vendíchelle tú a esos homes. Ese home xa tiña encargado, xa ligou. Pois eu vai Pois entendiches? Tú non andes no meu cebolo. Vai a tomar polo Anda no teu, no meu no. Vai a tomar polo cu. Carallo de xente. Se tuveras tú non ibas a por o meu, hostia. No, Ah, carallo de Dios.